Zirikindeng Presbyterian Church Amondoli Keseng lake Pharokri sirkep kepra troksi aningkan. Pining an ningkaning korap ho nang plengsi pre ni phaing korat trok arni Silver Jubilee Catalona sideng po. Mondoli keza pen Silver Jubilee at happy kn hempui ka jinso aningkan Luke angding pi pli lapen Luke angding so kre sirkep laso thipi ateng pen kethan pon Reverend Premingson Milik, Senior Executive Secretary Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Dipu, Labang Somea Long Zirikindeng Presbyterian Church Amepu Elder Lachit Terang Arideng Pen, Arnam Kardama Jamek Pangcheng Ponsi, Silver Jubilee Alukimo Elder Morningstar Terang Arideng Pensi Ingpupono. Lapan Reverend Arjun Phangcho, Pastor in Church Mothead Pastorate Arideng Pen, Long Eta Pangpuponsi, Reverend Samson Amsong Arideng Pen, Silver Jubilee Abuthung Pangjarpon. Lapan Rat Pen Monduria Long Karlita Atuma Phan Kachikimo Jamek Dengpon. Mea Long Mothead Pastorate Kezatum Elder, Lapan Khermi Pastorate Elder, Lapan Monduli Kezatum Chetong Donsi, Mea Long RDP Pini nelitum Zirikindeng Presbyterian Church apan nengarongar nilo. Ateman nelitum Zirikindeng Presbyterian Church along 1997 anengkan pen pineng an nengkaning korapo Silver Jubilee nelitum monduli si pen nengarong pen katalon long apot arnam apan nelitum curu parpik lo alang akir rap akalana akurapan senelitum monduli nelitum nengkaning korapo ningarong pen pipling long pot arna mapan curu lo prangsi la penang litum news channel latum an ladak nilitum Zirikindeng Presbyterian Church Silver Jubilee Catalona long kiwang po tami nang litum kado ko channel pantan nilina tupen suri kardong pajer lo aksi Synod Senior Secretary dulang lapen ladak Pastor in Church do lapen penangan Senior Elders atum panel tum chupapon lapen tibok tiray panel itum church members atum panan pastor atum lapen akaprek awa church of pantamen nilitum chupapon pini labang so amaya long speaker la kenelitum Synod Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Executive Secretary Hai Premingson Milik apansin nelitum lam pini labang so speaker labang so amaya long speaker nelitum chupapon lo nelitum nengarong pik nelitum Zirikindeng Presbyterian Church amonduli atum piniar ni lake nengkana engkorapo nelitum kapipleng long nelitum monduli si atum dame pran moy mesen pen nelitum talon long lo lapen nelitum penangan ladak isining duko banggalalo penangan aki ong dung atum monduli nang kay jalin atum alang litum kay ladak labang so pertelong awetang lo salang litum tame arna malong kisang dun pame yaphan nilina tupen ning ching duglo lapen arna mapan tame alang tumuphan son suri akilet duan sa may kapadya penalang tumarna malong kiring dun pimet higya pansi nil Silver Jubilee kapiman long an niliningarong tiklo at seman nilitunda kacukincing laki nitundon don klina setanon an abangke usumar nang canlo nang yarlo an ke nilitin pinang anadon dulo an se pining an ke Silver Jubilee kapiman long apot ningarong pik pening sam piklo la peniti monduli sista ning isi kacirung kacire kimithang akipen netum kabor I thek usumar pantan nilita curuk piklo an non kiwang gi setan netuman so ser nam nilitu malong papiduna amin